Cheesecake Factory. Guess where we are going? Not Cheesecake Factory. We are going to Downtown Disney with Mr. Mouse. We are heading to Downtown Disney for Christmas party. 今夜はクリスマスパーティーに行きます。クリスマスパーティーって言っても普通のクリスマスパーティーではなく、私の主人の会社が主催するクリスマスパーティーです。会社のクリスマスパーティーは日本でいう忘年会の感覚です。1年の最後にみんなで集まって盛大にお祝いをするってことで、毎年ロケーションは違うんですが、今回はダウンタウンディズニーにあるレストランスラッシュバーで会社の忘年会クリスマスパーティーがあります。ダウンタウンディズニーはディズニーランドリゾートの敷地内にあるショッピングモールです。そこにはたくさんのお店があるんですが、その中の一つのお店に今回は行きます。Alright, got it. Lots of palm trees here. So this is Magic Way. We make a left right here. And then turn left again. That's Disneyland Hotel on the right. And Disneyland is on the left. Hi, good. Alright, please be sure to read the ticket for all the rates, okay? Alright, thank you. Here's Downtown Disney self-parking. Lots of cars already. Oh, looks okay. Oh, looks okay? Oh yeah. Plenty of spots. 綺麗な夕日を背にゲートをくぐります。ここがダウンタウンディズニー。ここにはスーベニア、お土産がいっぱいです。パーティーの様子はこんな感じ。 DJ もいました。パーティーを少し早めに抜け出してディズニーランドのファイアワークス、花火を見に行きましょう。ダウンタウンディズニーの先にあるのが California Adventure and Disneyland。9時30分に始まる花火を見るためにたくさんの人が集まります。